Edukashon di nos historia. Orguyoso di nos herensia. Edukashon di hopi kerensia. Artefaktonan balioso. Sitionan den naturalesa. Edifisionan monumental. Tur ta haña atenshon. Edukashon di nos historia. Te nos ta ei pa presenta otro beku awe djasabra, awe djasabra, awe djasabra. Shinishi, pasobra ayera ta shapiana pretu bira shinishi, despues ta bira blanco otro Blanco bek. Ya. Pena gasto pisan ayera, cumpra nan cu nan. Anto awe nos ta den becu. Awe den becu bon bini Buis, bon bini Chon. Thank you. Danki, bon dia oyente. Awe mi kier a papia un tiki riba. Tin par hende importante a fallecé ultimo dianan. Nos tin pa cuminsa na Aruba Padu del Caribe, Padu Lampe, pero nos tin tambe na Boneiru Ciso Oliana cu a fallecé. Na Aruba tambe a fallecé un persona cu na Boneiru kisas hopi hende no conoce, pero ami a conoce e famia ey basta bon, cu ta Bubu Nicolas, ruman di Juancito Nicolas, rumannan mas grandi, ruman di Elio Nicolas ku tabata miembro di Staten na Aruba. Nos a kombersá un tiki riba nan. Pa kuminsá di Bubu, no abo Bubu, abo si ta aki ta bai duru duru no. No, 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 nos ta ei ainda si. Bubu tabata, el a biba Maria parti di su bida. E ta un persona ku nunka mi no a entrevistá, si mi a entrevistá su dos ruman na Aruba ku ta Elio, inspektor di polis, despues ta den politika, den Staten, i mi a entrevistá tambe su ruman Boy Nicolaas ku a fayesé no masha tempu pasá tambe. Tur ta hendenan ku a okupá funshonnan bo sa hopi importante na Aruba. Elio, manera mi a bisa den kuerpo polisial. Tambe den politica y Boy tabata director of hefe di departamento di finansa di Aruba. Ta un funcion hopi importante, e ta un homber masha inteligente mes cu mi sa bo ta corda tempo di paga mitar mitar e gobierno nobo cu a bini e tempo di 83 y democrat te a regla cu un cos cu un buraco den ley. Pa tempu di gobierno di mep, gobierno Betico Croes por a yuda Boneiru paga su trahadornan. Sa bo ta corda e cos ey? Si, el a splica con el a sosode, no? El a bisa si cu Aruba ta participa den Mar Cultura hunto cu Corsou y Boneiru. Anto nan di, ya, nos a paga nos nos kontribushon pa otro aña adelantá. Anto Ño no por a bisa nada. A kuestion ei pasa anto asina gobièrnu di Boneiru a haña sèn pa paga. Esei ta su ruman, Boy. Pero Bubu tabata ménos konosí den nan. Pero tòg, ora bo mira su anunsio di morto, bo ta mira ku e tabata basta aktivo na Aruba. E tabata den e asosiashon di weightlifting na Aruba. Mi a komprendé ku Bubu tabata isdoi peso tambe. Pero su trayektoria tabata mas den den Lago, einan. El a traha na na Lago mes, el a traha na Coastal, el a traha na tur e kompanianan ku ta tin despues òf ku ta tin relashon ku Lago, entre otro. Despues e tabata inspektor di petroli tambe, e ta traha pa Seybold. Realmente un persona bastante konosí. Pa kuminsá ku e persona ei, Bubu, a fayesé e ora ei. Si nos tira un bista mas leu, nos ta haña ku, bon, Padu a muri, Padu Lampe. Mi no a bin ku mi bril pa lesa, pero mi ta kere si e yama Juan Chabaya Lampe. Nan ta e me tata di cultura di Aruba. E ta tin, e ta por bisa ta tin un trio, e ta e ultimo cu ta fayece. Esun cu a prome cu a fayece tabata Rufo Wever, anto e di dos tabata nos compatriota Hubert Leo Booi, y awor aki Paduro. Nan ta considera e tres personanan ey tambe, ta nan ta esnan cu a traha e himno di Aruba. Den e himno di Aruba tin un couplet cu ta skirbi. Pa Leo Boy ku a fayesé tambe un par di tempu pasá. I Rufo tabata e amo musical, anto nan tres ei a pone kabes huntu, nan tabata e e kantika Aruba Dushi Tera, e tabata existi prome komo un kansion, despues el a bira himno di Aruba. Pero Padu, el a muri kasi yega shen aña, otro aña, pa kasualidat siman pasa ta sali den den koranta di Aruba ku nan a kuminsá hasi preparashon pa Su shen aña. Pa selebrá su shen aña di edat, pero ya no a yega asina leu. E tabata 26 di aprel 1920 ku el a nase na pais Aruba. Anto el a fayesé djaweps último. Mi ta kere bos tambe tin rekuerdo di Padu, su mi ta kere kantika mas importante, mas konosí di dje ta Abo So, kidat mi ta laga Tio Rolly toka un pida. Sí, Abo So ta ta un di esnan, pero promé ku Abo So semper bo ta ora ku amo a lanta mucha anto bo a lanta den den añanan sinkuenta ta Padu del Caribe, semper ta e nomber bo ta atende. Y tabata ta un pianista, mi ta bisa, specialisa den asunto di wals. No cu e ta toca otro ritmo, e ta toca otro ritmo tambe pasobra despues ora bo scucha e ta toca practicamente tur ritmo. Si, y e ta cantante tambe. Tambe. So abo so esun mi ta kere e version cu Tio Rolly tin, mi bin cu den riba tambe esey. Te mes ta cant'é. Si. Y tin un CD cu caminda e ta canta so. Si. Manera cantica despedida, hopi hende sa, a yega e ora, ta dice, esey tambe ta dice. Ta hopi, y ta un hende cu mi a entrevista den herencia. Ta un di e herencia di mas bunita cu mi a haci ta esun cu Padu Lampe. Anto despues, mi ta acorda mi Ivan Wilson a bay su cas, nos a entrevist'é den playa, playa Banizuid. Y despues mi a sigui a mantene contacto cu su yu muhe. Ta cuanto aña basa asina ki el a bini herencia? Basta aña basa. Mi mi ta kere cu nos tabata e ultimonan cu a entreviste cu so despues el a cuminsa bay atras na e ta. Amen. Den entrevista aki mes cu nos a haci pa herencia y no tabata den su memoria bieu. Nan ta bisa oud geheugen, no? Esei tabata hopi bon. E por a konta ku su tata tabata un konosido notario na Aruba. El a konta kon nan a nase. Si mi ta kiboká, mi wak a wisi morto, pero segun mi e ta tin mas ruman. Mi ta kòrda, mi ta si mi ta kòrda. Pero e e atardi ei ku nos a entrevistá Padu tabata hopi alegre, bo sa. E yu muhé di dje a prepará kos, bo sa, nos a tin ku kome, bebe. Anto nan a invitá Livio Hermans, bo ta konosé tòg? Pianista. Livio ta tei nan, anto ta tin e parta di e yu muhé ku tambe ta kanta. I ta tin un meneer, un meneer di orígen libanes, mi ta kòrda su nòmber awor aki. Anto nan tambe, e programa nos ta ripití e fin di siman aki tambe den Herencia na Bonaire dot TV. Nan a konta nan eksperensianan ku Padu, despues Padu mes ta papia. Nos a papia basta rato kuné, sigur un mei ora. E ta kanta tambe, e yu muhé a bai toka piano, anto el a el a kanta. Un bunita programa esei ta ta, i ami ta kere ku esei tabata e úniko, e último, òf úniko no, e último programa den kua Padu a bin na televishon. Motibu mi ta pensa asina ta pasobra ora ku nos a kuminsá hasi trámite pa entrevist'é, algun dia promé ku nos bai Aruba, e yu ta bisa ya, e ta pèrdè memoria un tiki, pero yu bisa ku e ta sinta ban di dje. Anto kaminda e pèrdè memoria, el a papia bon, ora el a papia e parti pieu di su bida, e ta hopi bon. Anto Padu tabata. Wanneer ta bisa ta ta un canta autor, e ta e ta componé, e ta toca piano, anto e mes tambe ta ta canta hopi bia. E ta un poeta tambe? Poeta tambe, escritor. El a el a skirbi bukinan bo sa bukinan con bo yama e bukinan ei? Mistico of mi sa pero e tin un buki mi conoce di dje. Ku el a skirbi temanan te ya ku no sé ki yama to ta komo Bijkerk is negi? Si a la bijkerk nei pero hopi mas si mi sa el a sa di su bukinan buis el a si el a kombersa den e programa nos a pasa agradabel tabata e ultimo entrevista pa e dia ei nos a keda hopi mas largu. I despues mi a mi a kere mantené kontakto ku e yu muhé. Despues di tempu, ora e dvd ta kla, mi ta na Aruba siguiente bia, a hiba e dvd na kas i mi a sigui kontakto ku e yu muhé di Padu. Mi ta lubida su nòmber ora aki. Pero pa kuminsá, pa nos a yega na kas di Padu mi ta kòrda e tempu ei ta masha difísil, bo sa, su kas ta situá den un kaya ku ta partí den dos. Ke men bo tin un skol, si bo bini pabou bo ta yega na e skol i e kaya kaba. Si bo bini pariba bo ta yega na e skol i e kaya kaba. Mi sa koe koe ta kon nan a hasi koe. Si, nos a buska, nos a kore kaya pariba, nos no mira e number. E ora mi a yama yu, anto e bisa no, bai tal kanto, bo ta bini di pabou bo ta yega. E skol ta net meimei di kaya. E net ta e ta biba un kas simpel. Kua bario? Simpel, playa. Un kas simpel, pero ta kas moderno, pero ta kas di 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 ya, kas di epoka sinkuenta den, pero bunita, alegre. Anto ei den bo ta mira tambe, bo ta mira ku amo ke tabata ta tin mas ta tin mas kos artístiko, e ta pinta. Su kuadronan ta masha bunita mes, bo ta mira nan kologá na e muraya. I e manera bo eskritor, poeta, poeta no dje tantu ei pero mas mas eskritor. El a traha na Alem, esei ta su trabou di mas mas largu, el a traha na Alem. Na Aruba cada bes biaha pa Corsou asina ei. E ta splica mi si mi no ta kibuca, ahora mi a puntr'e cuanto composicion e tin. El a conta bisa mi cu el di dos shena y bay ariba. Y anto e yu despues a bisa mi no e tin mucho mas. El a cuminsa graba por ehempel e ta de prome artista di Aruba cantante cu a cuminsa graba na Venezuela. Bo ta acorda e label Victor? Si e ta e ta mi tin poco di disco na e shete ocho di dje bo sa. Pero el ta compone pa otro hende tambe naturalmente. Si bo ta e ta su casa ta yama Daisy segun mi e tin un composicion por ehempel dedica na Daisy. Y e tabata hopi a componé tambe pa na ocasion di boda, na matrimonial, na momento di lustro di un compania, apertura di un compania, asina. Mi tin un dvd cu nan a regla mi di personal. Mi sa ki tabata comercial, un caminda ta canta so. Riba dje, por ehempel, tin e. E famoso kantika Abo So. Si mi no ta ekiboká, e tabata e ta dediká tambe na su kasá, Daisy. Anto nan ta konta, e ta konta den Daisy, e ta stima Daisy masha hopi no. Ora ku Daisy a bira bira malu, bo sa, e tambe segun mi el a pèrdè su tinu, si mi no ta ekiboká, pero en todo kaso e tabata enfermo, el a sali e ora ei fo'i lus públiko, e tabata no ta tende mashá di Padú mas, so el a dediká su mes hopi pa na hopi atenshon el a dediká e ora ei na Daisy. Esei ta algun di e fragmentonan ku mi ta kòrda for di e entrevista ku Padú del Caribe. Laga nos skucha Abo So, pasobra Abo So ta un klásiko. Laga nos sinti e mes vershon ke ta kanta òf ta otro esaki ta. E zonido di su piano mes ta klásiko. Sí. Ku henter mi alma, ku henter mi bida, ta asina mi sa stima i ta bo so mi a stima. Bou tur sirkunstansia i te na mi morto lo mi sigui stima bo. Abo so, abo so. Ku henter mi alma, ku henter mi bida, ta asina mi sa stima i ta bo so mi a stima. Bou tur sirkunstansia i te na mi morto. Lo mi sigui stima bo. Abo so, abo so. Ki dia lo mi tin e honor di cariciá bo cu mi amor y sinti bo dulzura den un sunchi calor. Ay mare ta wi nochi mes, ay mare ta awor un bes mi por a entrega bo tur mi corazon. Ki dia lo mi tin e honor di cariciá bo cu mi amor y sinti bo dulzura den un sunchi calor. Ay mare ta wi nochi mes, ay mare ta awor un bes mi por a entrega bo tur mi corazon. Ki dia lo mi tin e honor di cariciá bo cu mi amor y sinti bo dulzura den un sunchi calor? Ay mare ta we nochi mes, ay mare ta awor un bes mi por a entrega bo tur mi corazon. Ki dia lo mi tin e honor di cariciá bo cu mi amor y sinti bo dulzura den un sunchi calor? Ay mare ta we nochi mes, ay mare ta awor un bes mi por a entrega bo tur mi corazon. Hopi nechi boys. Ami ku Chongi mi sa nos no ta kantante pero abo ke ku bo dale ku esnan aki kualke mucha muhé di tempu nan e ta kai boys. Mester. Bo kant'é si. Nan pa bisti pa bisti estilo version. Ami no ami dale ku bai ku bo laga e tembla un tiki. Sistema ke poko e hizo groggy. Boys ke kantante. Tembla no. Bon, mi no gran cantante, mi so cantante. E cantante e sirbi net den momento. Cu ta usa mana tambe no. Ya me Facebook na bo wak cu enter mi alma. Cu enter mi. No ta ta si wari bo boys no. Bo si wari grandi na no. Pero den den momento e usa. Chon bo da bo canta chon. Pero den momento e usa wak boy por sake e cu. Cu ese keda tembla Ke un timbre den dje boys. Rin wak mucho mas su cara ke ta cambia of. Se na cambia wak aguanta un breki. Si. Claro. No chon bo sa canta. E por canta e por cosa no ami sa canta no sa cantante. Pero bo se wak e koe cara ta bira no. Si. Ta expresion tambe ta un rol no. Bo tin stop mesora o bo tin sigui. To kiro e mande alto tambe no. Di cara bon den bon direccion pa dale ma. Bo bai di Den kabé? Homber, imagina bo homber. Ayera, pero tanta ayera el a muri si. Si, si el a sali mañana of otro mañana, a bisa homber, pa dos sali kabé. Ah, pero amo muri. Tanta ayera. Ki oyente den alia? Oyente, bon dia, bo ta den aire. Hallo. Bon dia, kon ta ku bo stan tur den studio, ta bon? Ese, trankilo. Ah, ntende, Padu Lampo no ta ta un bon electrician, pasobra mi por corda dia mi a yega Aruba na aña diesnuebe sinkuenta i ocho, ta e a bin instala coriente na cas di tio di mi caminda mi a keda den den ke me ke me Enrique Doctor Enrique Straat ei. Clovis. E ta despues e ta personalmente electrician, despues el a lanta su compania. Sí, o Clovis, Clovis a, bo ke meme, Clovis ta bo tio, Clovis Marchena, no, no? No, Clovis, Clovis no, Clovis ta primo di mi mama. Ah, ok. No, e, bo tin rason, Duke, den e programa el a konta tambe, e ta electrician. No, bo, Correcto. hopi bon. E ta Ok. electrician, danki. I mi ta bisa Clovis ora, pasobra den e programa, boso no ta kere, e, e Padu ta den studio aki un bia, mi, mi tin e grabashon, su kalidat no ta masha bon. Si no me laga tio draai un pida ta riba archivo bonaire punto com e ta taki den hunto ku Belen Kok Marchena anto Belen ki ta famia di Dufi y Belen ta escritor e ta poeta declamador anto nan a bin Boneiru mi ta corda e tempo e ta e ultimo bia tambe ku Padu a bin Boneiru Edi Strauss mester a organisa un actividad Camin pa dua bin toca, si la canta tambe, la canta abo so. Anto e sigui, anto e weekend ei mi a invita nan bin den e programa, e programa ei ta ei, ei den tambe pa dua conta algo di su bida durante mas cu un ora largo den e programa Becu, bou di mesun nomber aki. Mi ta kere cu ei tabata fin di añanan. 90 na aki, 20 aña pasá ni mas o ménos Padu tabata den e studio aki. Mi ta bisa ku mi ta tin kontakto regular ku Padu, osea despues bo ta bo ta pèrdè for bista, pero den e último añanan si ku e yu muhé di dje. I bo sa kiko ta ta bunita? Ku nan tabata bai ku Padu na tur aktividat. Te nan un edat haltu ki bo sa e ta bai dia Lio Lio hasi 90 aña ta tin un selebrashon grandi den e kaya ku mi ta biba na Asera e kaya ei Padu ta tei bai na biblioteka publiko un aktividat Padu tei e Dia di Aruba e ta bai? Kon? Dia di Aruba. Dia di Aruba tambe el ta bai mi bai nunka selebrashon dia di Aruba pero tur kaminda ta bai kuné bo ta mira tambe den korant di Aruba Padu tata di kultura tei i. Mira un tiki duele dje, bo sa den e ultimo e ta e ta move, casi ta move mes, pero e ta tei. Esei tabata, y ora ke ta tei, ami si mira e hopi bia despues di e herencia ei mi a topa kuné na actividad na Aruba, esun di di 90 aña di Lio, tambe na e na Biblioteca Nacional di Aruba nan tin cada bes actividad. Anto el a keda corda mi semper, no, ke men a ke su su mente ku ta hopi, ta puntra e ta ken. El a el a keda el a keda kòrda mi i ya ya e no ta e no ta huntu ku nos mas pero ta un un grandi ta di Aruba Su nomber ta bai keda resona Semper semper bo papia di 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 musica bo papia di Aruba. El a kontaktá mi mi sa ku mi tin anotá ke so mi a prent un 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 kos di dje for internet pero el a kontaktá mi den programa di mes mi ta puntra ya dikon nan ta me Padu del Caribe. Pero el a el a conté mi ta mira aki nan pero e tabata a biaha hopi pa pa Venezuela pa haci grabacion y tin biaha e ta keda tambe pa haci show pa temporada largo na Venezuela. El a aparece den e programanan di television manera di Rene Con? Juan Chabaya. El a, el a, el a, sí, el a actua na televishon di Venezuela aki, televishon Show di ku Rene, Radio ja. Caracas televishon, el a show hopi, na hopi okashon, na un bia so, e tabata hopi konosí. Pero el, el a bai otro pais tambe? Sí, el a bai, el a bai. Ah, mi lubidá tambe, osea un bia tambe ta tin selebrashon di komo ta di sinkuenta aña di statuut. Si, 50 aña segun mi ta ta na ta statuto di aña 1954 no 55 no cuando 50 aña despues ki aña ta 2005 no ta prome ora ta 40 aña di lo ta pasobra mi a bay Hulanda un bia si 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 pone caba cu lo muri mesun no mesun dia. Sí, mesun dia. Mesun dia nan a pone. Sí. Sí, mesun dia. Mi ta kòrda nan a invitá di Boneiru dos hende so pa atendé na selebrashon di Statut. Di kuarenta aña mester ta tabata so. Anto kos anto di Boneiru nan a invitá Iris Semeleer pa su trabounan sosial. Anto nan a invitá ami pa mi aktividatnan kultural. Nos dos so di Boneiru, di Aruba bo ta tin Padu. Anto bo ta tin un un hende mas, mi no acuerdo ta ken, di ah Lio, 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 Lio Boy di Aruba. Anto di Corsou tambe ta tin dos hende conoci cu a bay. Anto nos a keda den hotel na Den Haag, anto anochi. Un di anochi nai ta tin e selebrashon dia sinku di december di tal i tal aña. Mi por bisa presis ki aña ta ta. No pa aktua, e no a aktua, si mi ta kòrda di otro hende a aktua, pero nos ta ta hina den Ridderzaal di Den Haag. Tin dos Ridderzaal na Hulanda, tin una Den Haag tin una Amsterdam. Si di Amsterdam tambe mi a yega di bai hopi aña pasá, tempu ku nan a duna mi zilveren anjer, pensá ku ta na Den Haag. Enton nos a kere un tele, bo sa, te mainta bo ta lanta, desayuná, bo ta kòmbersá ku Padu, bo ta kòmbersá ku e otronan ku ta invitado di kada isla nan a skohe un par di hende pa bai. Esei tambe ta luta di bisa einan tambe mi ta kòrda Padu na e selebrashon ei. Mas leu tio laga nos dal un kiko mas un sena di dje di Padu. Atardi. Pero esei ta di dje segun mi. Tin mas? Atardi? Atardi, ayera. Ayera, ayera si mi ta Foi acorda. dia ku a mirabo. Juist, laga nos dal esei. Foi dia ku a mirabo. Esaki ta un tambe ta un medio klasiko di Padu. Ta kua disko di dje ku bo pone? Hoy dia mi a mira bo, un bes mi a namora bo. Hoy dia mi a mira bo, mi a keda inspira. Hoy dia mi a mira bo, bo a ilumina mi bida, bo a yena mi alma cu esperanza di un amor. Hoy dia mi a mira bo, mi no ta tin sosiego. Anochi min por drumi di pensa riba bo. Ta mi unico deseo di por conquista bo pa eternidad stima bo cu enter mi corazon. Hoy dia mi a mira bo, mi no ta tin sosiego. Anochi min por drumi di pensa riba bo. Ta mi unico deseo di por conquista bo pa eternidad stima bo cu enter mi corazon. Ta mi unico deseo di por conquista bo pa eternidad stima bo cu enter mi corazon. No por nada. Ya, nos ta back. For di canción. Bonita canción. Tambe ta dale escena aquí. Bolero, bonita. Bonita. Ah, bolero ta? Oh, vamos. So, bone con ahí, Luis. Su, su música ta asina conocí cu ki ora que pone man riba e piano ahí bo sa cu te. Abo so, no? Cada bes cu tin conciertonan, of cada bes no, hopi bia cu tin e conciertonan di Bonaire Classical Music Board, e tempo ta Plaza Resort, ultimo cu nan ta hacia na, na Marriott. E cantica ta aparece. Bo ta hende nan manera, hende nan, hende nan fuma di Hulanda nan aki nan ta siñ'e, kende ke ai, tin ke ai, ke ke blanco asina aki, ta. Hans? No, no, di Hulanda, esun. Ah. Mi no kòrda. Anyhow, nan ta, nan ta ensay'é, anto nan ta tok'é hopi bia na final, ta públiko tambe ta lanta. Sí, sí, sí. Nan ta, último ki mes nan a tok'é den un konsierto ku ta tin aña ki mes, nan a tok'é kada bes e ta bin, e ta Marco Bakker. Sa bo bo konosé Marco Bakker? Sí, sí. Marco a yega di kant'é hopi di Tika Gil tin e. Tin e tambe tene un concierto cu e tambe a cant'e pianistanan manera Johnny Klemoede cu ora nan ta den e conciertonan ey Harold Martina tur hende ta hinca e pieza den pasobra nan sa cu nan ta conmove e publico anto e nan ta lanta cuminsa canta bo sa cu e ta un cos unico unico unico. Mi kier a mira Yonchi Dortolina tambe cant'e cu un grupo. Si no ay si no e ta un cantica hopi mi ta cree hopi hende a conoce e cantica cu nan por. Nan por kant'é te hasta fe nan kabes. I pa duma mi ta bisa el a bin el a aktua tambe na Boneiru tin hopi disko el a graba hopi disko. Mi sa kiko a lo largo nan a pone riba CD es un kolekshon ku el a laga Tio Rolly awor e hinka den e sistema ta un. Ta un komposishon, ta un kompilashon di komposishonnan kaminda Padu del Caribe ta kanta. Bo ta tende su su bos. Pero asina tin hopi hende a kanta, a interpretá Abo So, Abo So. Mi sa ku tin mas kos di komentá di Padu, si no ta laga ti Rolly dal un piesa mas, anto nos ta sigui ku. Di Padu nos no por papia asina tantu pasobra ora ku nos ta kelanta, mi ta kòrda un di e pianistanan promé ku mi a yega na konosé por ehèmpel manera Norman Moron ku tambe ta un gran pianista di Kòrsou, mi ta kòrda ta kanshonnan di Padu ta esunnan ku bo ta konosé mas tantu, e walsnan ku e ta toka. I e tabata hopi konosí na Boneiru i sigur mi ta kere. Ta p'esei ta pa du del Caribe tambe pasobra ta rònt Caribe ta konosí tambe. Sí. Pasobra ya e edat ku ta tin nos a bai skol ya lagere skol nei e e promé diskonan ku ta tene na radio e temponan ei e diskonan ki gran parti no. Bo lanta mainta unda bo bira bo ta tende sea bo gusta o no gusta pero nan ta bira. Un un musica cu bo ta custuma cune, bo ta bay gust'e tambe. Y y nan ta bon, sin gaña. Bo tende, bo ta keda ta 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 con ta bisa recuerdonan masha bunita. Awor mi no sa cu Padu ta tin manera un grupo musical of semper ta e so Padu del Caribe cu su ritmo, cu su piano y ritmo ta ta toca of ta tin un combo of algo asina. Nunca mi tende. Mi sa no no tende un ya conjunto cristal pero mi sa cu ta cu ta un un conjunto cu a acompañe. Mi kier sa cu Cu nan ta tin diferente Canta cu otro grupo tambe no es so cu su piano pero. Nan e ta tin diferente album no mi no sa cu ta. Ku ta ku ta un konhun yuda dor di otro konhunto keseinan pero manera tin un nan ta yama para wante dus eseinan ta ta asina tantu komposishon ku bo no sa mas òf ami anto no ta kòrda asina tantu mas spesífiko kon i na unda pero. Ta ora bo sinta bai bek riba e pidanan ei bo ta bai kòrda bek, ah, tal kos. Tòg pa tuma bista di su bukinan. El a sigui, el a publiká tres buki. Un di nan yama The Third Element. I a kaba bo ta mira kon ta bukinan hopi spiritual, místiko, mi sa kon bo yama nan. Esun otro ta Harmoniology. Anto e di tres ta Ciencia acercando e mundo spiritual. Esei ta su tres bukinan. E no a skirbi hopi buki, e tres den el a skirbi, pero su composicionnan, e ta toca otro instrumento tambe, no? No ta solamente Naturalmente. piano, e ta toca viool, viool, e ta toca cuarta, e ta toca clarinet. Anto e ta toca tambe mandolin. Y despues un tempo, el a, despues di tempo el a cuminsa toca piano. Ta, e ta, e ta, e ta, e ta, e ta zona conoci tambe. Ora mi pensa riba un Edsel Provence, cu tambe nos a entrevista e aña aki. E persona ey, su instrument preferi no ta piano cu e ta toca, no, ta cuarta. Ta cuarta ta su cos, bo ta mira den e. E grupo musical di Dominico Herrera bo ta mira ta toca cuarta. Dominico ta toca piano. A mi mester coge sorprende mi un biaha pasobra mi kere cu ta piano ta su cos. No, cuarta ta su cos pero ta toca piano. Mesun bon ke ta toca cuarta na un di bisa. Padu a participa tambe. Bon mi bisa esaki den mi sa cu boso ta corda e concierto di siglo. Ku nan a organisá riba tur isla, na Boneiru, Kòrsou, Aruba. E promé vershon tabata ainda ku Edgar Palm a representá Kòrsou. Pasobra tin hopi diferente bianan a tene. Nan a bai nan a bai Hulanda kuné, Aruba i mas ku un bia. Anto tabata haña Dominico Herrera. I Edgar Palm a bisa representá Kòrsou den e konsierto ei. Pero despues bo ta haña Norman Moron tambe pasobra Edgar Palm segun mi a fayesé den e tempunan ei. Anto e por a kontinuá. Anto Norman Moron a ku por sierto tambe nos a entrevistá pero e programa no pasa ainda. E ora nan a sigui ku Norman Moron. Pero Padu tabata den dje representá Aruba. Anto Dominico tabata representá na Kòrsou Boneiru. Sorte di Boneiru e ta. Ke men den tambe Padu del Caribe, Padu Lampe a a profilá. Asina nos por sigui papia oranan largu riba riba Padu, riba su karera musikal, riba su komposishonnan. Tabata asina importante despues ku nan a nan a instituí tambe na Aruba un premio nashonal òf na manera bisa Aruba premio nacional Juan Chabaya Lampe. Anto nan ta otorgá e e premio e tabata minister mi sa bo ta kòrda ta Michelle Winklaar no e ta el a bin ku e premio ei anto Padu tin busto tambe na su na su honor el a gana hopi premio. Leña di mes riba e laña e Ridder in de Orde van Oranje Nassau. E laña Zilveren Anjer tambe. Y e ta doctor, nan e doctor honoris causa. Di na Maracaibo el a haña hopi reconocimento pa su trabounan. Probablemente mas tanto pa su musical. Si, si, mas tanto pa e parti musical. E ta hopi conoci bush. Ta hopi area di cubri no, bo ta escritor, bo ta compositor, bo mes ta cantante, bo ta musico. Cu music, cu music, cu musica bo ta, bo ta. Kibra barera di di kon ta bisa di amistad no pasobra ta un ta un kos universal en ku bo ta hasié bon e kai den bon tera ta kere ta manera e pasa aki. Ta kere keda tu tio bay regla kon e pon kila den sistema prome ku programa kaba mi tin ku bandona boso mas o menos aki diesinko minuut boso por por na despedida si despedida boso por por toka. Pero ban pa mas hende ku a fayesé, Narcisio òf e yama Miguel Narcisio Oliana a fayesé tambe. Ta un persona ku mi ta tin entrevista kuné pa e programa Herencia, e huntu ku su kasá Violena. Ta un hòmber hopi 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 karisma, hopi hopi prèt tambe, pero tin. Un parti di su bida tambe ku ya hopi hende konosé ku Tuamo ki ta un luchadó sindikal. E tabata presidente di sindikato òf kiko pero semper ora tin lucha sindikal e ta tei. El a konta mi ku el a el a nase na Boneiru, el a bai skol akinan den e promé klasnan di skol di skol básiko Sint Dominicus School. El a haña meneer Charles, meneer Julio, ke men shon Julio anto ku shon Bubu Boy. El a el a konta el a rekordá ku un bia ku shon Buba dal un wanta pisá. Eso sí. Despues nan bai den nan bai seka fratanan na e skol. El a bueno el lanta ku kunuku tambe dor di su tata ku su mayornan Paye, Paye Oliana. Anto Tasha no? Famia Famia, famia Tasha ta sona. Nan a el a lanta asina ku relashon tambe ku Kunuku i el a biba tambe den ultimo añanan di su bida hunto ku su esposa nan a biba na Kunuku. Ta kon yama e banda boys? Pare mi ekiboka ne. No tin un nomber pa e lugar ei? Asina leu ku mi sa no. No, e banda el a biba hopi un kunuku hopi alegre, bo sa. El a el a bibi nan. Anto despues el a bai Aruba, el a bai traha, el a trabou na Lago. El a traha na bordo di e tankernan di Lago, e lake tankers manera nan ta yam'é. E no a nabegá solamente di Aruba pa Maracaibo asina ei, no, el a bai tambe mas leu, Centro America hiba produktonan refiná, produktonan petrolero refiná. I el a keda na bordo di e ora nan a kuminsá ya nan a kuminsá kambia tripulashon el a keda tera e ora ei. Anto einan el a el a traha na nan nan ta yama komisioner no un lugar kaminda nan ta kumpra kos einan den di lago nan komisaria Komisario. Komisario algo asina einan el a traha huntu ku Paito. Paito Evers ta su amigo. Intimo. Intimo. Nan dos. Nan dos si. Anto Siso a konta Paito tambe yega di konta mi kon nan a partisipá den añanan sinkuenta nei den diferente wèlga na Aruba. Nan a bringa pa derecho di trahadónan di Lago. Pero e kos di Lago, gerencia di Lago no a tuma nan na bon. Ora mester a kuminsá òf bou di e preteksto di layoff, nan ta bisa, nan tur dos a pèrdè nan trabou. Ya, nos no resta nada mas ku ya nan a regresá Boneiru. Pero ta p'esei tin yunan di Siso ku ta nasé na Aruba. Mi sa ku ta, mi ta kere no ta tur, esunnan mas bieu. Ta nace segun mi na na Aruba so nan a biba na Aruba tambe e cu su cu su casa. El a conta e programa Herencia ey tambe ta ripiti den e fin di siman aki y por a hesa mas di Siso y abo conoce Siso Buis na Hotel Bonaire? Ami conoce na Hotel Bonaire mi no ta yam'e Siso mi ta yam'e Ners. Nerciso, ah Ners. Ners realmente nos a traha foi diesnuebe sesenta i ocho te diesnuebe setenta i un of januari setenta i un. Kico ta corda di dje ey? No, el a conta mi cu el a cuminsa ene como bartender. E ta tin un experiencia di bartender, ta con Tito Filey amo ta yama, e manager. E dici, bo sa, a siu bartender, anto. Basha coy bebe. Si, e di la yon biana bini un screwdriver ota kico, ota kico. Di. El a bai bai buska screwdriver, bisa strange hende ta bebe screwdriver con ne. El a el a bai buska screwdriver con ne, no Tito ni no pasobra koe no. E di e mes a bai puntra e homber kiko ta screwdriver, e homber di no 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 mi ta splika bo aki tal tal kos tal kos asina el a poko poko el a siña. E ta splika e maestro mes dje despues tabata Lucio. Lucio Sicilia e ta tin experiencia el a traha den hotel na Kòrsou ta e a siña siña Ners Ners. Si mi a traha hunto ku nan tur dos tanto Siso komo Lucio i despues Henky Henky Siso su sua Henky Emerenciano nos a traha pa e periodo mi a bisa di diesnuebe sesenta i ocho pa fin di diesnuebe 69 of 70. Durante tur e periodo di matrao di nan nos a pasa algun regata. Ora ku regata a move bai Hotel Bonaire nos a traha huntu einan i komo bartender. Abo ta waiter? Mi tabata waiter, mi tabata waiter na Hotel Bonaire. Spanta e busi ku grandi ku yega en fin. Ai no, bo mester ta amabel no, bo kurpa no ta bisa hopi ta e manera ku ta aserka hende bo komprende. Sí. No, e ora bo ta halto no ke skalchi te riba te nei. Sí, no, hende nan ta bisa bo si ku ora bo drenta ku bo estatura bo ta impreshoná hende, pero ya bo tin wala e keda tei na bo si kombersá ku hende puntra mas kos di kon mi impreshoná bo. Nan por reklamá bo tampoco. Bai den otro direkshon ariba. Bo ta komprendé? Ora sena femenino na e Nan por reklamá bo tampoco ke kon ta tiki. No, no. Anto, manera mi ta bisa nos ta traha huntu den e temporada ei, masha masha bon ta ta un hende si, un hende masha alegre, masha respetá na trabou. I despues nos ta bisa ta e hòmber ta yam'é het bartender, ta e bartender mayó na Hotel Bonaire i tur e ta bon konosí, e ta bon ku tur hende, bon ku tur trahadó. Tin algun kos pret tambe ku nos a pasa den huntu. E ko por konta of? E ta kos ku por konta. E konta no. Paso anochi ora ku dining room ta bai sera, nan ta laga kuminda di e bartender nan, esun ku ta trahando ei, nan ta laga su kuminda den e fòrnu den kushina. E hende sa ku den bartender ta wak su chèns pero tambe bai patras ei kome un pida pa e sigui ku su trabou. Anto tin un ta tin un nos ta bisa un e tempo ei night auditor, un security ku ta subi warda, ta ta un homber boso por konosé un meneer Ayubi e ta bende korchon na Bonaire un tempo gordo asina aki, el a bai traha einan tambe. Bueno, amo subi warda nochi ta bai den cushina na ey ta subi cana controla bo otro cosa bon habri forno amo cuminda cu e mande den su forno. Anto amo pia for ora nos ta para amo bati bai di cama mama come un sirloin e cosa ba bon. Dice primo primo basta na mi cuminda bo come primo. Comida di bartender amo yega come si gusta drenchi no. Tin un hende cu ta liña cu comenta algo. Oyente bo ta den aire bon dia. Bon dia, tur hende den studio. Bon dia. Mi ta kòrda ora den bai radio. Sí, mi ta kòrda e tempu ku na hotel Bonaire, nos nos tabata hopi hotel Bonaire na Beach Hut. Mi ta kòrda bartender ta tin Henky, Narcisio, Joe esun nan nan Joe Papu. Anto ku Rishi Mercera tambe ta ei. Esun Cecilia di Misiboki Noord. Anto ku Win no Win Win no Win ya mi subi tru Boy Boy Winklaar tur ene tabata traha den bar na Beach Hut Toma. Basta basta recuerdo tin si su henter e famia ei ta un famia empresarial of laat mi bisa hopi sentido empresarial e ta conta si su a conta con su Su mayornan ta tin truck. Nan ta tin e bar ku me Copacabana, Copacabana bar na restaurant. I te hasta nan ta tin amplifier. Van Jua ta esun ku ta atendé mas. E ta splika ku amplifier. Ora ku el a bin bèk, promé ku el a bai Hotel Bonaire, el a traha. Na Copacabana. Anto e ta el a conta un anecdota cu a pasa un cierto momento un hende a yega pidi no sa dos tres cerveza un par di hende con nan a yega ni ni tempo ni ocho ocho florin. Anto e amo ke men di e nan e mi paga nan cu shen duna shen men ta cay nan nin sa cambio hoor. Amo si su pai pa tras e famia Tasha su mama ei. Di oh amo se na yega ki un shen sa kon ta hasi sem por bini den ka. E di no trankilo bai un kaminda un ka di dos ka ke ta tin anto saka debolbe amo nobenta i piko florin. Anto amo keda e kliente keda straña no nan a kibra e shen e shen florin anto despues si su ta konta ke meneer e bisa oh bo sa tiro. Mi kere sigur mi nek bo son, mi bai ku mi paga despues, lo mi kere si mi paga. Pero famia Tasha, famia Tasha ta tin un di dos ka. Anto e ta konta ku famianan aki Tasha ku Payena ki kere buska un loader. Nan ta tin truck nan dia awo ki usa, en bes di yena truck ku skòp ku nei. Nos ta buska un loader. A lo largo nan no a busk'é, pero si su ta bisa ku el a puntra su mama, bon, loader, no, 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 boso no ta saka semper loader. Loader ta kosta trinta mil florin e tempo ei. Familia di no, trankilo, no, mi tin esei. E men di. E ta duru. Si, e ta duru komersialmente. Mi ta kere mi tin bai, mi tin ku bai, pero prome ku mi bai boso ta sigui ora i kombersá tokante siso i pero tio tin e kantika di Despedida di Padu. O benen sa ku ta di Padu e ta despedida, pero e mes ta kant'é tambe kila. I mi tambe ta despedí di boso otro siman nos ta bèk den e programa. I despues ora ta kla nos a kombersá riba e tanki. Bo? Laga e tanki bula. Tanki a bula. Ki mi tin ku nes ku tanki a bula? Ki mi tin ku tanki a bula? No, mi si tin ku neo. Mi tin bai di. Ok. Te otro siman. A yega e ora di despedí. A yega e ora di bisa yo. Ai, min ke corta e soledad cu mi te sufri mi so y leu fo'i bo. Den mi pensamento semper hunto cu bo lo mi ta. dos lo ta semper uní. Bai, bai trankilo, no yora mas. Dios kompañá bo. Adios, mi dushi, adios. A yega e ora di despedí. A yega e ora di bisa yo. Ai, min ke corta e soledad Ku mi te sufri mi so i leu fo'i bo. Den mi pensamentu semper huntu ku bo lo mi ta i ta mi esperansa ku un dia nos dos lo ta semper uní. Bai, bai trankilo, no yora mas. Dios kompañá bo. Adios, mi dushi, adios. Adios, mi dushi, adios. Adios, mi dushi, adios. Bunita. Masha masha bunita cancion. Mi ta kere mayoria di hende hopi bia bon ta bon ta para ketu ta ken ta e compositor. Tin bia bo ta tende e cancion bo ta scucha e bo ta gust'e pero bo no sa di unda el a bin. Anto ta ora cu por ta cu nen ta mas bo ta tende hopi hopi historia no pasobra ta e ora ei hopi hende ta ei busca dechi pasa mas di e persona ya ora cu e mesun ta ei ke por contesta preguntanan cu abo ta tin. I bo sa. Mi mes no para ketu nunca ken a compone e pieza di of e himno di Aruba. Anto ta wou ku pa Duda muri mi ta mira bèrdat ku ta e a komponé e piesa. E ta un di nan. Tin si si e kanshon mi ke e kanshon e ta tei kaba anto despues nan hasi e himno di Boneiru ke men pa dua komponé mi ke men segun mi originalmente e no a komponé pa ta himno di Boneiru despues di tempu el a el a bira. Nos tin oyente. Ok oyente bon dia. Bon dia bubu pa ye ku Tasha no tabatin data plu ku nuku tambe nan tabata ku buriku anto Tasha ta guia e buriku anto pa ye tabata pusha e plug nan ta plu ku nuku bon. Sí. No, mi ke mena ta pasa plu kunuku pa hende. Sí, sí, anto pa Tasha ta ta guia e buriku, anto pa ye ta pusha e plug. Aha, aha. Anto pasa pasa pa hende. Sí, nan ta plu kunuku nan no. Ora bo pidi nan meskos ku tin katapila plu kunuku, asina e nan ta ta hasi. Ah? Awel si, si. Nan tabata plu kunuku. Na kunuku, ni nos kunuku e mes, nan a plu un bia. Nan ta tin pa ye pusha e plug, anto Tasha ta magina e buriku. Asina. Ah? Si, si. Bon tero. Sí, paso, paso mi mes no boys, mi mes a lanta mi tata ta, mi tata hace koy. Sí, no? Mi mes a yega eh, guia e burico, anto mi tata ta traha ke ploeg. Pero bo por imagina bo no boys, ta ta un punta di di ploeg tin. Ke men ta un repi bo ta traha kada bia uno. Ke men bo imagina un kunuku grandi asina ta kuantu bia bo tin bai bin, no? Mi ta kòrda un bia e e buriku mi sa ke ploeg a topa ku un baranka di piedra. Hombre e buriku a dal un brek, span pia patras asina ki trapa riba mi pia. Hombre e kos ei ta wega. So trapa riba bo pia ta pone preshon pa bai tambe no. Klaro no. Mi ta kòrda e kos ei. Pa bo mira ya manera pida ku ku cha ta konta awor ke ami nunka mi ta sa di esei. Ku Bai ploeg pa hende, bai bai ploeg pa hende, mi si ta un trabou duro e ta. Si, paso un hende muhé ta guia, un hende ta guia buriku anto e hòmber ta sòrg pa e ploeg move den e direkshon korekto ke mester bai. Trabou duro. Ya awendia o tin ploeg ku ku tractor ku tur kosnan ku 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 por hasi e tipo di trabou nei. Un hende ka lanta den e epoka aki lo no imaginé ku no ta hopi tempu pasá ku nos hendenan ta traha trabounan pisá. Keda ta wega ora bo un kunuku pari asina tantu ta kuantu trabou ta tin promé kuné anto pa bin despues. Dje. Esei e manera e ploeg di mai tambe enta esunnan ku ku ami a mira anto ta tin manera bo ta mira ora ta sigui desaroyá bo ta haña e ploeg ku tin ku nan ta pone wiel p'e sikiera e por bo por e por karga su kurpa no pero esun otro ta tabo ku puls bo mester tene un manera. Lastra ta lastra anto e poko buriku tin ku ranka bo sa historia di e buriku no. Burico cu e calacuna. John Sanchez. E ta corda porque te te un canción, tin un story, tin un canción tocante bon el bu el burro y el pavo. Contena, contena. Burico, burico, semper te tipi trabou nan ta pone burico haci no. Trabou pisa, anto ta tin un Un homber cu ta tin un su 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 cunucu, su rancho cu hopi para, hopi animal, e ta tin calacuna, e ta tin buricu. Anto semper ta e buricu ta ranca garoshi, ta e buricu ta ranca plug, ta e buricu ta haci tur e trabou. Ne otronan aki ta cana bay bin den e cunucu sin haci nada. Anto nan ta tende e buricu tambe e calacuna. E ta grita e buricu, anto grita hari bisa e buricu, amo ta bobo, nada bo por haci. Bon tin educacion ta trabou duro bo so bo traha si ta haria burico ta duele burico burico ta yora aña ta core januari februari mart calacuna ta tenta burico ketu bay pober burico ta yora awendia cu a yega bay november ney doño a harma su garoshi pone burico dilanti nan sali na bay anto e calacuna ta pone burico bobo atrobe bo ta hala garoshi pisa. Trabou bisa unda ta ta unda ta bai. Ante doño bisa ta fiesta ta bai tin, nan ta bai pueblo pa bai hasi compra. Ora cu nan a bin bek, caroshi drenta burico ta ranca caroshi, calacuna grita ariba caroshi carga di mercancia, burico bobo por pisa, grita arimento, pa burico ta yora ke ta bai. Nan ta bisa ta fiesta ta bai tin. E kalakuna di ke buriku, Mi ta mira berdura, mi ta mira fruta, mi ta mira tur kos, ma na unda e karni ta? Kalakuna buriku di nan, na unda e karni ta? Awo den sèmpre ki awo bo ora yega. Tabo di su. Tabo di karni. Si, esnan ta kome buriku. Si, pero e loke ku nos tabata papia promé tokante di di ehercicio mes, bartender, anto mi ta bisa cu m'a pasa sigur un dos o tres bia di regata den hotel Bonaire e tempo ya, cu tabata masha masha hopi ocupa, hopi hende, un actividad inmensamente grandi, anto mi ta acorda un bia pa siman nos a tin e barbecue na beach, ke men bo ta no ta cera dining room e anochi, nos tin un move tur cos. Bai hiba na beach. Anto ya pa bo sirbi hende nan ebou. Anto ora kaba traha anochi nan mester bole kore tur e kore den garoshi trese trese bek den hotel pasobra e e beach bo mester kuenta tata tin un. pats, bo ta kore riba dje asina ku bo bai te kanti lamaya bai hasi tur e preparashon ei pa ora ku ta kla anochi ei prome bo bai kas bo mester hasi tur e kosnan pa trese nan bek ariba. Ke nan ta sali madrugá fecha ei bai kas? Hopi bia ta anto te tempu ei ku ainda sindikalismo no a drenta na Hotel Bonaire. Nan a traha e tempu ku ku ainda Ta p'esei ta bon ai siman pasá lo mi ta kere puntra e wan ke ta kòrda e pidi ku nan ta trata na organisá trahadónan na Hotel Bonaire tambe promé mi ta na Flamingo Beach Club despues na Hotel Bonaire anto ta di todo un poko na Hotel Bonaire ainda ta bai un tiki mas strukturá ku waiter ta traha trabou e waiter bartender trabou e bartender pero ainda ta ta asina ku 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 Waiter ta. Tur kos lo ta atrás. Nan ta manda un trabou chauffeur tambe. Si. Si, ami mi diferente bia mi mester bai aeropuerto ku auto bai buska ken, bai buska turista, bai buska manager, bai buska Si. mèter di. Paso, paso e ora ku bo a kaba traha tambe ku kos a kaba tur hende a a bati na saki garson bai. Bai. Anto abo tin bai keda ruim op te ora por ta dos ora despues. Si. Anto sin pago. Ya. Pues nan ta duna bo algo aserka. Si, pa nos e tempo ei ta e trunking, e service charge ku bo ta risibi extra riba bo salario ei, esei ta krese bo entrada no, pasobra ya e salario ta fiho, anto ta e loke ku nan ta bisa e service charge ei kada bia ta bai repartié. Na fin di luna anto bo ta bo ta mira ku. Pero bo ta haña tambe durante di e servisio ta duna un hende bisa amo ta un kos pa bo aki. Nan ta tep nan ta duna bo tep tambe bo ta haña esei turista esun ta kontento anto so tin turista ku no ta tur ora nan ta kontento ya nan di mes nan ta duna bo tep. A sosode tambe ku turista ta tin hende mal kontento ku bo personalmente tambe? Sigur no, sigur sigur. Ki ora asina ta ta? Ta asina ki ku mi ta traha waiter na hotel Bonaire, anto ta tin e temporada ku nan ta bisa e casino tabata trese grupo bin gamble einan, anto ta e avion di Gulf Air ta trese un grupo di di gambledó e siman aki, anto fin di otro siman nan ta trese un grupo nobo bai ku esunnan ku ta ta akinan henter siman ei. Des asina ei nos ta. Anto ki ta pasa ora ku dining room sera diesun or nan ta pidi diferente waiter di hotel ke ta traha den casino pasobra nan tin mester hende pa sirbi e hendenan ku ta hunga plaka den casino. Des na diferente ocasion mi mes tambe a keda. Anto ta sosode ku por ta den marduga ne un hende ka gamble perde plaka. Bo ku su beis. I ku su mal beis ei e ta pidi bo sea un kos di bebe of un kos di kome. Anto. De ku no smak no su smak. Ku e no smak ta ta otro pero ta sosode ku un hende ta pidi bo un kos ku no tin mas e kos ta kaba. Anto e hende ei ta zundra bo ya pasobra e ta den su mal beis ku. La hunga plaka henter nochi la perde su plaka ora ta pidi bo un sandwich bo ta bis'é un tin. Un sandwich. Si, anto e kos ta pasami ku un hende ku el a manda masha hel ku ku bien palabra malo e ora ei pasobra tabata pare nan bisha bo ku un tin e kos ke ta pidi. Boys ku bo ta tin kuba grandi si el buska briga meme ku. E por a buska si pero. Take chance. Si, esei ta kos ku Dios ta bendiciona mi kuné. E bon a di ku ya, bo ta pensa dos bia promé ku bo disidí ku bo ta bin, no? De ora mi ke men bo ta para limpia bo mannan pa nan mira kon grandi mokete nan ta tambe, no? Sí, sí. Dus e e e parti ei nos ta bisa di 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 e ehersisio ku nos ta papia di dje defuntu ku ya ta tur hende ku nos a traha e temporada einan masha masha bon na Hotel Bonaire i mi ta kere ku diferente di e o mayoria di hendenan ku nos a traha huntu tin bon rekuerdo di dje. Djis ei nos e oyente ei ta menshoná diferente nòmber di bartendernan ku a traha einan ku nos a traha huntu entre otro Ruby Balentin ku tambe a traha huntu ku nos einan komo bartender. Pero to. Sí, ta bin un pieza mas di Badoo, no? Los e laga bai, tio. Sí. ta pakiko Bo a bira indiferente Mi no sa ta pakiko B'a tira fo amor Un amor ku a pone bo Yora mes di alegria Un amor ku a duna bo Hopi felicidad Si en caso tin un otro Ku a drenta bo bida Y si ya di bo banda B'a dun'é tur bo amor Anto nada un ta resta Pa mi por contesta bo Si no so pa duna bo Mi pa semper ayo. Mi no sa ta pakiko Bo a bira indiferente Mi no sa ta pakiko Bo a tira afó un amor Un amor ku a pone bo Yora mes di alegria Un amor ku a duna bo hopi felicidad Si en caso tin un otro ku a drenta bo bida Y si ya di bo banda b'a dun'é pur bo amor Anto nada ta resta pa mi por contesta bo Sino pa mi duna bo mi pa semper ayo Anto nada ta resta pa mi por contesta bo Sino pa duna bo Mi pa semper ayo Mi pa semper ayo. E ta bunita, un bunita cancion. Toch nos a gusta Padu su piano. Y ora bo, ora bo, na manera nos a conversa hoy, Ora bo tende e e modernisashon di e di e piesanan aki, tòg ami anto personalmente mi ta mi ta bisa mi ta mi ke tende manera e ta ta original, no. Pasobra ta e piano ku ku Padu ta e dosnan pegá na otro. Sí. Bo por yen'é así masha nèchi mes, pero e piano ta pèrdè. Sí. Ei den. Pero Bush. Un wals di jazz mi. Sí. Sí, e ta toca piano so. Aba laga bai. Laga bai pa nos tende pasobra esei mi ta kere ta e. Buena era. Sí, bunita wals, no? Sí. Tremendo. Pero, pero, viniendo riba bartender, Buis, e, e, e trabou ei riba su mes, mes un trabou di hopi pasenshi. Hopi pasenshi, sí, claro, y di conocemento, pasobra. Sí, conocemento. Ora bo ta traha, ta, ta ken cu ta yega na bar nan ta pidi loke cu nan ta desea, anto bia Caminda cu bo ta traha cu tin turista, nan ta bin pidi mixed drink. Ta como ne? Bo mester conoce e mixed drinknan pasobra ya esun a pidi esaki, esun a pidi otro cosa, esaki a pidi martini, esaki a pidi screwdriver, esaki a pidi kico, esaki a pidi kico. Anyway, cada un ta pidi un cos, bo mester sa con pa mix e pa nan. Anto Zizo, Nes, mi ta corda cu e ta. Hasi nos hari paso unda e waiternan ku ta traha a bin bek ku un glas fo'i den kaminda ku e turistanan ku e ta sirbi. E ta kòrda kiko e hòmber bis'é ku e kos. E di ku Ners, hole e glas aki a no traha un kos mes kos pa e hòmber aki. Sí. Dus ta kosnan pret ka pasa ku e ta bisa waiter a bin trese glas bis'é olé pasobra e no ta kòrda ta kiko e e turista a pidié pero ta den e glas aki amo ta bebe. Dus i bo mester tin masha pasenshi pasobra tin bia tin denanan ku ta sinta na bar i ta hendenan ku nan dal un par di bes nan ta bira fastioso tambe bo mester tin pasenshi bo mester por papia ku hende pa Bo calma hende, keda toch cu respet pa bo falta respet cu hende, mientras hende si ta faltando respet cu bo. Si, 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 si. Ta, ta manera mi tabata pensa y combersa cu hende, nos a bisa manera un bartender, un waiter, anto cu un barbero por ehempel, ta hendenan cu, Cu a traves di tempo ta haya asina un un desaroyo general, no? Cu bo papia di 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 todo un poco. Sí. Sí. Anto principalmente un barbero, na modo di bisa bo mester ta un hende cu hopi pasenshi, trankilidad. Sí. Pasobra pa bo haci bo trabao ne debe ser. Y pa hende confia bo, no? Pa hende confia bo. Pasobra tanto ta coy bebe. Sí. Anto e barbero tin su hermana na mai, ke mai bo faya. Sí. I pa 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 hende ku ta atendé ku bo kuminda, mi ta kere bo tin ku trat'é bon pasobra nunka nunka bon sa no. Nunka bon sa kiko por pasa. Anto ya nos aki nos ta traha ku smak, hasi trabou ku smak apesar ku tin bia bo ta topa ku hende fastioso, bo mester por sa kon pa deal ku nan pa. E hende ei por ta e par di drink el a dal e ta pone ke ta hasi asina, pero ya normalmente un tur hende fastioso asina. Mi por corda manera ora aña ta bay cambia no na Hotel Bonaire, ta hopi hende bo ta haya den dining room. Tur hende ke come, tur hende ke bebe, nan ta tene cuenta cu ya abo como waiter bo ta core pariba bo manera hende loco pa sirbi hende, pa haci hende contento. Aña ta cabando tur hende ke esaki, tur hende ke esai. Anto mi ta kòrda un aña ku e mèter di, ke mèter, e chèf di e waiternan, e a bai kas p'e bai kuinda su famianan, duna nan bon aña. Waiternan a keda ku nan dining room ku bòshi turista ku ta ku ke kome, ku ke bebe, ku ke hasi esaki, ku ke hasi esaya. Anto ora ku nan ta pidi shampaña, Ata champaña caba. Champaña, si. Mester Champaña bai ta habri cera. e lugar cu nan ta yama e wine cellar. E lugar ta cera. Si, y te mete di ta cana ke boshi yabi. Hesus e. Anto turista ta pidi bot di champaña. Kende nos, ori e manager mes a yega pa nos bisa wel. E ta puntra na unda e Yabi ta. mete di ta. Di hamba a bai un rato. E di ku mi kier a bisa mi. I bo por. E di ku mi Tony, e hamba ta yama mi Tony. Manager. Si, e di ku mi Tony break the lock. Eso si. Nos a kue un piki, kibra e porta pa saka champagne pa turista na bebe. Eso si. Ku ne meneer ka bai kuinda kasa, brasa pa duna bon aña, a yega punda kiko pasa e porta. Atraco, desde atawoki, atraco. Manager a manda mi kibr'é. Anto rei laga e bai tuma su roshi e bai su manager lo pue bis'é, Aña bo ta kabando aba bai duna kasá bo aña anto. Tur hende ta traha akinan anto bo sera porta na ya. Si. Des kosnan ka yega i pasa ku nos por konta di dje. Anto nos ta tin momentunan. basta alegre durante di regata. Regata na Hotel Bonaire ta un kos masha masha grandi e tempo ei tambe pasobra ta masha hopi hende bo ta haña bo ta traha kuné. Un kos tambe ku a yega mi a tende un hende un hende ku a yega traha den e ramo di waiter aki tambe ku bartender a konta mi ku hendenan tambe nan a yega topa ku hendenan a bebe mi bisa kon nan bruha henter anochi. Lanta ku malestar su manesiendo ta kulpa nan. Ku nan a traha porkeria duna nan bebe ku kiko ku kos. Bo sa e pasa den algu asina tambe? Si bo ta bo ta haña hende ku ta bebe manera bo bisa shon. Bebe ta ko bruá den otro. Ta ko bruá sigue dia nan ta bisa bo ke e ta e bibida. A daña su stomago. Ta e kos na bon e koka duna nan ta bon. Afó koi kome. Asta tin un merikano un ta bin bisa kuné e biña ta ta dañá. The wine was sour, the wine kiko bisa the wine, the wine ta sour, abo bebe di mas. Bebe di mas bo tin reclama ke ta bon, e biña ta daña. Ta bisa biña mas bieu mas miho. Mas miho, kon amo bo bin reclama ku e biña no ta bon. Anto nos por bisa e e parti di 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 Hotel Bonaire kaminda e hende ku nos ta papia di dje ku ta na ersisio ei a traha. E hende ta tin pasenshi pa papia ku hende. Masha pasenshi abra ta tin. Na sebo mester ta awe Na sebo mester ta awe pa bo keda papia ku hende, keda papia ku hende, trata konvensé ku. Pero pero un hende asina den su bida normal diariamente tambe le ta un hende sumamente. Lo mester ta pasobra bo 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 tin. Bo bo kambia e kos ei. Doble personalidat no, anochi ora bo ta traha pasobra ta bartender dja anochi anochi nos ta traha huntu. Bo ta e set di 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 waiter nan bo ta traha den dia, ami huntu ku ne e persona aki, Narciso ta anochi nos ta traha semper. Tur e añanan ku ami a traha ta huntu ku e a traha parti anochi, anto ta anochi e tempu e hotel Bonaire bo por drenta dining room ku kamisa. Pa bo drenta e tempu mester tin bachi ku dashi. Bachi ku dashi pa bo drenta den e dining room. Pero te ainda ta asina? No, despues tempu e kos a bira ku bo por drenta manera bo ta bistido. E tempu ya bo por drenta e tenda ku bo tin bo bachi ku bo dashi fe porta no ta permitido pa bo drenta den dining room asina. Ta ki ta cambia e mentalidad ei, boys? Mi no por bisa bo, sa mi e tempu ei. Tabata tin ta hopi di di tur e personanan importantenan di di Antia mes tambe ku nan bin Boneiru ta den lugá i nan ta keda. Mi ta kòrda e tempu ku ta tin un prome minister Petronia e tempu ei ta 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 hende nan ei ta den hotel ta keda i esei nan ta room service nan ta pidi so i nan por hasié nan kulpa bin kome den dining room e mei tantu turista ta bèl nan ta bèl pidi room service. Pa mi tin malo mi mester a bai sirbi minister prome minister Petronia hiba su garoshi cuminda p'e. Mester bai na flus. No no e ta den su camber ma hib'e mi ta uniforma mi bai hib'e cos despues a bai bek den e room despues nan ta bisa mi tin un yamada di camber tanto pa mi anto ora mi scucha ta kico e meneer ta bisa cu tambe ta esera un suero mi di cu si e di pero mi no por come cu mi man. Sucede. Sorry, mi a comprende ora cu mi no a hiba bestek pe. Riba e garoshi caminda ki cos na mi ta tin. Kora cu bo, kora cu bo conteste ta cu boca ta come. Bo comprende. Debe explota e den. Si. Di, mi, mi tin un potret caminda cu Narciso, ami anto cu e E chef di nos, e mèter di Antonio Marques, nos ta para Narciso yega bisa mi algun tempu pasá ku e ta kòrda, e tin e potrèt ei tambe, e ta kòrda ku okashon, ami ta kòrda ku okashon e ta tabata ora ku por ehèmpel tin un grupo nobo ta bin òf tin un bruid òf algu ta tuma lugá, anto nos ta line up pa warda e nan yega pasa tuma nan welcome drink kaminda nos ta para ei. Des e pidi nos ta kòrda di e persona ei ku. Awe nos ta biba na su ultimo lugar di sosiego. Mira, anto si bo si bo para ketu no no buis bo ta mira kon lihe tempo a pasa, no? Tempo a bai. Nos a yega na final tio. Na final, boy ta bisa final ta robes. Na fin mi mester bisa. Ke bueno nos a yega na fin di beku. Oyente esaki ta e beku di e siman aki. Chon, Si, nos ta despedí di si, nos nos ta, oyentenan. si. Tur Te kos otro siman bon, ku Dios ke. felis weekend. ta pakiko bo a bira indiferente Mi no sa ta pakiko bo a tira afó un amor Un amor ku a pone bo yora mes di alegria Un amor ku a duna bo Hopi felicidad Si en caso tin un otro Cu a drenta bo vida Y si ya di bo banda Ba dun'e tur bo amor Anto nada un ta resta Pa mi por contesta bo Si no so pa duna bo Mi pa semper ayo. Mi no sa ta pakiko bo a bira indiferente Mi no sa ta pakiko bo a tira afó un amor Un amor ku a pone bo yora mes di alegria Un amor ku a duna bo hopi felicidad Si en caso tin un otro ku a drenta bo bida Y si ya di bo banda b'a dun'é pur bo amor Anto nada ta resta pa mi por contesta bo Sino pa mi duna bo mi pa semper ayo. Bos di Boneiru. Entrevista ku baluartenan i figuranan markante. Historia di Boneiru dokumenta pa futuro. Ata bo chèns pa edukashon. Sintonisa BQ. Konservashon di nos historia. Sintonisa BQ. Orguyoso di nos herencia. Edukashon di hopi kerencia. Artefactonan balioso. Medionan den naturalesa. Edificionan monumental. Ta haña atencion. Edukashon di nos historia. O djadumingu merdia bira completo y sabroso. Tur djadumingu di djedosor pa dosor di merdia.